darkest year. Kum lah a jong, kum thim pen, kum hoilou pen in asei in. Ahivang ken vang hiti chun kagel pon. Phat kijen lou pen tah a, phat kijen tah a kimu hi vangpha tah in kakigel in Pathen kathangvah in ahi. Chule, Mission Department makaina a tuni jan hi Mission Department hon program aman nau achaina jong ahi. Mission Department ho program achaidoh a kahung pan jong kakipah in. Finisher na. Thil khat min achai theilou khat chaidoh dinga kahung jong kakipah in. Chule kaloinu jong namu khah lou diu ahi, mi melhoi ahi. Kei kai jeh a kamu ahi. Aman jong in kilhonpin tulai hi curfew jong um dan ahin. Motbung hon het phah lou vang uva ahin. Hijeh chun kei jong damsel lai komun a Pathen in hin puilut jeh in vangpha kakisan, Pa Pathen kathangvah in ahi. Motbung hi Pathen lungsetna jal in kaseikhel lou le Sadar Hills sunga dinga kho khangtou pen in kahe. Kahung man a kaphatsei ahipon. Kahopa jing ahi jeh in. Tumasang jep chun isah lang naho kho mama Khoipi TBA chun kaga kimangin. Hiche jong chu program kakigon u le, ipi ham thina hitam manna hitam khat jeh chun program achelha thei tapon. Sunday khat ahipoi, tu chung lockdown jeh, lockdown jeh chun program kana cancel u le, Sunday khat seh seh jong loi pu nahung, neihung manpeh uvin ati jeh chun kaga che. Motbung a dinga tu chung hi 2020 a dinga ani veina kahung chotna hin kakipah in. Kei hi kahoimo sese vang hin kachena lam lam a mihon eina he masa. YouTube a message ho tampi mihon upload ana bol jeh chun, Haflong langa kache le chapang khat in lampi a chun anu koma, "The glory of the church ahung e," ati. Hichu mihon eihet panna hi dingin katahsan in. Chule Motbung a kahung a tujan a kalunga kagel khat hi, kho khat a thusei in kakingaito pon. Eimite kho hi kahisap le, ro khat khat hi kho khat khat a kahisap ahi. Kho ijat ham, kho khat, kho ni, kho thum, kho li, kho nga, kho gup. Saikul lang kho ho toh kihisap le vang, kho 10 tabang kikhopna ahi. Kho 10 chunga thu kasei dingin kakingaiton kakipah in ahi. Chulam chu hitan tin, chutile nabonchauvin Christmas eikimu lou ding jeh chun advance in Happy Christmas wish kahin bol uve. Motbung a kahung le, koimacha mutom nam lou jeh uvin, Solal toh nakitoh lheh uvin kakipah lheh. Hoila mutom khat apohdoh vang kaning kihal. Akhoh laitah a chu, Solal a dingin vang katom pon, police ho a dinga katompi e ken. Police ho kamu teng le kaga khaidoh le police ho anui uva jal hen. Gal a panga kaga mu le kaga khoipi jiji. Police pa chun, "Uncle, nanggi damak hapo?" ati ken. "Eigi damak darkar leite, police nakoi mayamgi damak kahappi bane," kati. Tuni jan hi mission kaikhom nei jeh in missionary topic khat isei ding kadei in ahi. The importance of mission. Mission hi akhoh akhoh ahi. Eimite iboinau hi phatecha in kikhoh le mission ibol lou jeh u hi dingin katahsan in ahi. Mission akiti teng le, mission kiti thucheng hi Bible a jong mun khat seh seh akimu. Akimuna mun jong chu tujan kajan hol le kamu kit te. Mun khat seh seh akimu. The word mission. Ahivang mission akimu lou vanga, Hebrai pao a chun Bible theng hon asei le, mito ati le, sending, sol tina ati. Pathen hi mi hi akou a, asol ahi. Akou a jao lou ho chu asolna jong jao thei lou ahi. I gam uva danger tamtah chu Pathen kou louva ana jao kho hi mi vangse. Pathen na kou lut masanga chou teng le asol e. Solchah 12 ho ve le chun Pathen in akou mong mong in. Matthew, John kiti ho loi, chou teng le Peter ho loi, last a chun Paul akou uvin ahi. Akou jouse hi ache lou aumpon ahi, Pathen thangvah. Pathen natoh hi mama nom, ahivanga Pathen apan lou le aha a. Khat khat in, oi pu, Pathen na natoh na kum ijat tam ati. Ken kadonbutna chu kei vang Pathen na katong poi. Pathen chu solal kithopi ngai lou ahi. Ken Pathen na katoh ngai poi. Pathen joh hin solal natohna vang asot tai kati. Mi toh kakitoh louna neocha cha um e, sot them them a. Tuna jong missionary ho akisol doh ho jong hi Pathen in amanchah lou ahile panna ve. Pastor ho jong kum sot tah Jubilee jat mu jongle Pathen in amanchah lou le panna ve. Christian ijat hi Pathen in imang u le, mei le ho, COVID-19 jong hung kithah ngam ponte kati chu. Hallelujah. Buhsi them ho hi pho thi thei chu. Kei Pathen kathangvah na hi, buhsi atamjo hi kapho le thi ahi Jesu mina. Chule akui jouse nin del kit hih vo, kakiman lou te. Thenjang a kakiman lai ten, pulpit a kadin le, kaluchang ana lheh jengin sehcha ni a kikhen to bangin. Miho le Pathen thu angai nom ve. Phat chomcha kathum in, lungset tah chomcha khat pam a pot inge katin. Junthan kakile. Eu jal a kache a, katuh hu kabeh. Tu hi luchang nat phat ahipoi, thimin, Jesu mina kata kabeh po sot le, kaluchang nat, tuni chan gei luchang nat kanei lou. Pathen thangvah, amen. Pathen hou hi, Pathen natoh namu lou a le nahahsa sam jeng ding. Pathen houte chun, a Pathen hou chu amu teng a, a Pathen natoh chu amu teng le, atahsan na jong khang intin, cheu teng le, hat jong hat intin, hansan na jong anei ding ahi. Pathen natoh mu lou ho chun hangsan lou. Motbung a la ngai pi ta. Inkoteu Kipgen kho a kahung ngai le, mi khat guhthim in, oi pu, kakho hi akisei tama tama ahi. Ken kadonbut, akisei lou koi nam vam kati. Akisei ngani va chu la, kei jong thusei a kisei pa kahi. Kon khat neh lom a kisei pa um in, kon khat ju don a kisei pa um in, kon khat kham le thei a kisalal a lim pa um in, koi hi kisei lou nam vam kati. Hilou chu, oi pu, hichu kasei nai poi. Kaosi kasei nai. I u hil chit ahi chu. Hia chu ama seidan chu bu phaten nen tina dan chu. Na, Christian khat nahi a tuni chan geiya kaosi kicha a, khulai lang gam lang kicha gunsetna na um ahile, natahsan pa hi koi ham ti hi kholdoh masa. Amen. Adap jeh a themkhat kathusei hi hung sa mai thei. Heater themkhat hung jao ding ahin na. Tuna the importance of mission. Kasei nom pen tah ahi. Pathen hi umthim theilou Pathen ahi. Langkhat a sei le restless God ahi. Eiho vang chule call to do hilouvin call to rest ahi. Pathen eikou hi nang kisol ngai in, kin bol nange ti Pathen. Hallelujah. Ajeh chu Pentecost kipat masanga sei u hi, amu chu a, amu hi, chet panai tai Pathen thu asei lou. Ahivanga Pakai Jesun sei hih lai uvin. Jerusalem a chomkhat ana um nalai uvin. Lhagao Theng ahung teng le, nahon thahat nanei ding u, chujou teng le, Jerusalem a, Samaria, Judea, vannoi leiset kol kimvel a, ka thu hettohsah na pan ding ahi. You will be my witness, ati. Itobang witness ham tile, ka natoh ka thilbol theina, amit tah a mu ding chu nahon ahi ve tina ahi chu. Hallelujah. Hello? Tun hui anung e, hui akimu thei poi, ahivanga hui natoh kimu thei e. Pathen chu kimu thei lou ahi, imit in amu lou ahi, ahivang anatoh chu mu thei ahi. Tumasang chun, hilai a kahung masang hapta ni masang a chun numei khat hi, amahon asei le, gamlanga ana bol e tin, achang chang le khoilouvin amoi lhan alhun, boarding school a ana ladoh uvin, kum ni ham boarding a che thei tilou, school kai thei tilou, nungah chapang melhoi tah ahi. Apa hi CRP ahin, Jiri a um ahin, YouTube a kathusei jahna konin ama jong nasatah in oipun taopi le dam ding ahi ti tahsan na nei jin, achanu chu anun ahin puiyin, 30 minutes tabang counseling kabol in, taona kaneipeh in, tunia pat a hi, nahinkhoa, nathil nei, nathilto chu nanei kit talou ding ahi, natahsan nam kati le henge pa, tin e. Sao tah in katao poi. Mi konkhat taona nei le min atahsan san na dingin, kap nom lou jong aga kikasah in, bol thu akihou in ahi. Hilai a, chomcha khat taona kaneipeh in akile tauvin, hiche nia pat a chu, kata kei cha anu in boarding a gathah a, tua hi normal sel a, imacha boi talou hi Pathen thangvah. Hallelujah. Hiai missionary houbung hi mission department umlou le houbung hilou ahi. Mihem khat chun khut le keng anei lou le mi hijongle abol ding um talou ahi. Hiai chu Pathen in Lhagao Theng ahung sol a, ilah uva Pathen Lhagao achenna ajeh pen tah hi mission jeh ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun tunia hi Matthew bung 28 najahsa jing hijongle tunia hi point li kasei nom in. Matthew 28 chu naphongdoh. Sadar Hills langa thu isei le nahetsa ma banga ti teitei ngai hen, nahetsa ma bangin Matthew 28. Hin sim kate, nahetsa ma bangin. Chuin Jesu aheng uva ahungin amaho chu ahouvin ajah uva, vana leiya thuneina jouse keima eikipeh ahitai. Amoh sol lou ti chu. Amoh sol pon e. Ama hi itobang dinmuna Pathen in adinsah tam ti hi adinmun hi seijou koma sei masa e. Assure them who he is. Na, ama itobang Pakai ahim ti pa hi amasan seijou ho hi Pakai chan ahil masa e. Tunia kasei nom chu, ihou pau, chuteng le missionary natong jong isol pau hi, itobang Pathen ham ti nahet chet lou ahile, koimacha kon ngam lou, koimacha nabol. Kei kaneo lai a pat a kahatmo kakihet ni niching kai. Mi toh kakidel a, khatvei chan kajo kha lou, kidang mong mong. Kapa lainat nei, mi toh kakidel seh le chung langa kanom kha lou, noi langa kanom kha lou. Kachunga pan eisukhanthoi. Iti pasal nahi mati kapa hin. Ken hitobang pasal chu kahi. Pasal kidang kahi chu, jo nei. Icha pat a hi. Katha la hat pon, kalungthim athim angai ne. Cha pat a kei, amimo, ahatmo, imacha bol thei lou kiti momo hi, loiya kasim lou hile. Hia kakho uva hi, black belt ni um. Hiche teni toh kakilha kang lou e. Ajeh chu amani lhaving noiya ka um lai chan a chu koima chan eikhoi thei lou. Neh thei a kasei. Bible in kivoppi phalou in nun le khat asuse ti chu. Hiche teni toh kakivop phat na hi, koima chan soh le cho jong acho lou ve le chu la. Mi kavet ga jong le koima cha chet lou chu. Kei detmo ahipon, kakivop te, pi teni chu detmo chu. Black belt ni chu. Pathen jao a. Tuna Christian te, ilungmonna diu le ilhamonna diu hi, houin kai dia isol pau, Bible sim dinga isol pau, missionary natong dinga isol pau hi, itobang Pathen ham ti hi, Pathen chan gel lou chun. Isaiah bung 46 ma ipi asei ham, "There is none like me." Kei tobang Pathen aumpoi ti jing chu Pathen tobang. Ive dal, kei toh koi neite diu ham, ati kit ahi. Hallelujah. Koi toh neite kah diu ham. Isaiah bung 40 a ipi asei kit ham. Tuna, hiche Pathen chun achapa ordain abol masat na, hiche ordained minister pa Jesu chun, eiho ordain eibol uva eisol kit u. Pathen thangvah. Tuna isol a lhah dei pon, isol pa hi hah dei. Kei ching kahi pon, eisol pa hi chihna vah lou ahi. Kei thim kahi pon, eisol pa hi themna chihna vah lou hel ahi. IM a katoh khompi khat tun Guwahati a kon lamkai len khat ahitan, aman aseiyin, Solal nang kadetmo nahi. Pulpit na nadin popo le sei ding lhasam lou hel a nang hi kalung adong e, kei jong kalung adong e kati na ma. Solal detmo hi uvin. Ibola ama lungdong ham, IM a theologian lou chu kei sese kahi. Kavangpha a kei lut lai a chu theologian lou ho jong hi alah uve. Kavangphat lut a tua hi Manipur State Secretary kahi kit e. Ahi jong chu kahi nom lou, kadah dah a, Simon banga eimat tho uva ipan. Pathen thangvah in. Tuni, i Pathen u hi kithangvahpi um tah ahi kasopi te. Hiche Pathen pa kanei hi, ichan gei loupi tam kati. La simpa in, i vangpha uve, Pathen cha ihiu hi ati. MLA cha ho, ho vele ti bola, MLA cha khat cha hi, ding jou lou phat a normal thei lou tile, apa letna, apoh la lou e. Kei vang kapa letna hi, kajankhaipi ahi, Pathen thangvah. Nang jong napa letna, najankhai na ding ahi. Prime Minister Modi in thu apen. Muhkan jong apen, distance apen, sanitization apen. Ahile church a distance atiuvin, houin jong gamla tahtah a tou ding atiuvin, Modi thusei vang chu ingai thou ve. Kei vang Modi sol kahi lou jeh a, kamu jong kahin kitom lou e. Mot bu hoi kahin sah sanga na theologian dan u khat cha mu natom lou. Kakipana khan hi, meilhon, nava lou de ti tai ma hi na. Houin a kaipa ve kathanom a chu, hallelujah. Pathen in distance adei lou e. Whether spiritually and physically. Pathen in tahsa jong le lhagao jong le kigamlat kiti Pathen, i Pathen pan adei lou e. Ahi chu Emmanuel ahi. Apha hoi atoh kha ahi ama. Mun khat a kache le, Churachandpur gamkai lang, themcha khat asah lang pai. Oi pu, salam kabol thei dam. Kon naja da ham kati. Hello, keiho langa haosa hon salam abol talou ding tile. Haosa ho thusei pou chu thu dan a gel, haosa mi jong ho thusei pou chu kati. Ahaosa ho chu vantil in, lhagao a ding be jong le thu kila hen kati. Leiset a haosa tabang a chavai kahe lou, isoloi thusei pou chu na lam kati. Salam sese bol in nanop jong le kikoi in kati. Numei ahi chun koi vang ikoi sam pou. Pathen thangvah in. Da, adap phadom ta ve ta na. Tu sunga chu Gamngai venga Chongthabot thisa sa kasei. There are two kinds of voice. Aw ni um ahi vang leiset a. Khat chu the voice of Satan, Satan aw, and the voice of heaven, van aw ni um ahi. Daniel chu Shadrach, Meshach, Abednego a khun Babylon gam a um uvin, Babylon lengpa thusei khu ajah tho uvin, angai poi kati. Dina ma, Thadou pau toh kitohna ma. Ajah tho uvin, angai poi kati. Touthang kai vanga Thadou pau kicheh thona chu kei a. Hallelujah. Jah chu jah u chu, ahivang ngai vang ngai lou chu, athu ngai lou. Tuna government in asei jouse chu, jah vang jah ding ahi, abona ngai ngai lou ahi kati. Pathen thangvah. Kichai. Vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh ahitai. Tuchung COVID-19 ahung lhun a, hiche Bible chang avel vel a kasei ahi, hiche mama hi nasatah a eilhangon ahi, Pathen thangvah. Amen. Vana jong, koha thunei, Prime Minister Modi in vana thu aneilou ahi. Ama thuneina Indian territory, Indian boundary sung seh ama thu che ahi. Haosa ho jong village neocha thu anei ahi. MLA hon ama constituency seh a thu anei ahi. Len lheh jongle chun, ilanga haosa pu hi jongle chun, Tamu a khu navah le le ahile, Kolgam a, avaihom a najao ding. Nathu che talou ahi. Mi chun ama, ama letna area nei e. I Pakai Jesu Christa in asei, vana jong kei kahi, leiya jong kei kahi, ti Pathen thangvah. Amen. Government in ahetlou Jesu letna. Prime Minister Modi in ahetlou Jesu letna. Tsunami ahung a hi government authority in alona ji hetlou. COVID-19 ahung ahile government thuneina authority ho COVID masanga imacha thuneina neilou. America sangpen super power number one ahi kavet le. Abana Russia ahi, abana China ahi. India hi seven position in alai super power country a. Ahivang sothu hi tuna chi a. Chi lou ahi. Isaiah bung 46 chu kasim a, 23 khu sim leu chun namu diu ahi. Pathen in leng le lou lou hi manlou kaso ahi ati chu. Hallelujah. Leng le lou ho thilbol ho hi keiman imalou kaso ahi. Thingphung phu a kaphu ahi. Muchi tu a katu ahi. Kahu a kamu teng le avoh lha jin. Phu jong nung teng le changvai huina lhoh bangin alhoh bang ji tai ti chu. Hichun tuni jan hin kipah u hite, hallelujah. Hitabang chungnung pen Pathen, hatchungnung thilbol theipa Pathen in tunia hi seijui ho soldoh masanga, ahina seidoh masanga hi, hallelujah. Namo ji diu ahipoi. Kei koi kahi phatecha confirm neibol masa uvin lang. Nung teng le natahsan nau apul lhah ding le che hih uvin. Kei hi Pan ipi eipeh am ti pa hi, Pan eipeh hi hemasa uvin lang che uvin tina ahi. Hallelujah. Government in asol ho, government employee, IAS officer ho, minister ho, cabinet ho ban ijat ham kathu anei ahile, van Pathen chu ichan gei thunei ham? Chuti introduction kakipat lou lai ahi o. Olmo ahi uvin, nanop chan chan bol nati a ikhovah u kahe. Ipi pi jong le sola le din doh ahile pung khat vang chu kamse kami tou ding ti chu nakinep diu ahi. Khatna chun, aban chu sim u hite, 19, hiti chun nangho che uvin. Lai point khat kala ahi. Go ti pa hi ipi ham tile, thil kisol kiti, che o ti jong hi, aneo umin, alen umin. Hijeh chun hiche hi great commandment. Missionary natoh, mission kiti hi, sol maimai, sei maimai ahipoi, thupeh lah a, alen pen ahi. Pathen, van Pathen thanopna lah a, alen pen ahi. The Greatest Interest of God. Title kape nei, mi nasei a kasei poi. Ka lhagao in eihil a kasei. Pathen interest lah a, alen pen hi, Luke bung 15 chu, michonse khat lung ahe chun, van a kipana um e ti chu, hallelujah. Michonse khat lung aheina dinga chu, ipi seipi ngai am tile, gospel ahi, hallelujah. Missile in koima khel thei lou, scientist hon koima khel thei lou, medical scientist ahilou le, geographical scientist hijongle, geological scientist hon jong imacha khel thei lou, aumsa study abol u ahi, aumsa ho jong, kom le phung jong, champra sosah thei lou lai tuni chan gei. Pathen in akoisa hi, koimachan akhel thei lou ahi. Amavang, gospel in mihem khat hinkho hi akhel thei nai. Kei jong solar hi, mi phalou tah kana hin, mi phatah eisun ahi. Mi kidang tah eisun ahi. Ka hinkhoa ka kimanchah nung ka vet nai le, I become miracle. Mi kidang khat kahi tan ahi, ajeh chu ka than jong ajou lou, ka chihnan jong aphal lou, ka hetnan jong asophah lou, thil tamtah Pathen in ka koma reveal ti chu ahin phondoh ji ho ahi. Hiche maimai jong hi kei vang chu aphaset tai kati. Hichun great commandment. Min ka koma Pathen thu asei hi apha e ti jousen khut dom. Min ka koma Pathen thu kipana thupha hung seipeh hi apha e ti jousen khut dom. Aphat lou le bol lou ding. Kicheh chan a ibol ding. Apha e min Pathen thu ihung seipeh, ka in a hung vil. Pastor pan Bible asoi a ka in a hung hi, apha e ti jousen khut dom ute. Aphat le bol a nache lou ham? Mi tamtah in, mi in a gache a Bible choi a Pathen thusei evangelist pastor api doh ahi. Bible hi venai le, Jesu Christa huhhingpu le leng ahi ti muchen ho natoh ding chu number one. Go! Che ding ahi, hallelujah. Solali kamo che ahipoi, kipana thupha ka koma hung lhun jeh a kache. Mi khat in eiseipeh a kona kana pengthah ahi. Hiche mipa chu Pastor Reverend Lhunzanam, mihon Ngampu ati uve. Hiche pa thuseina chu kahung pengthah Jesu toh kakimuto e. Leiset a kei a dinga mi manchang pentah chu Reverend Ngampu ahi, kipana thupha hung seipeh pa. Ihung seipeh in, kipana thupha chu kei a pha in, kipana thupha nei ho hi, mi kipana dinga lamjot lou khatcha kahepon ahi. Kachena jouse hi anui theilou jong nui ahi. Kei thuseina nui theilou hi, thilha vop ho ahi. Ahile kon khat in dem kit in, Pastor Solali tohna tam behseh, joh atam e. Chuteng le, U Tongjang khat jong keini u jai kamin chet lhon chu. Ama jong khu, Motbung a din popo le na. Thilou lou ho chu khatcha damsel a dalhah lou ahi na. Nui tohna sem e, mi nuisat e ti kha mo bol ahipoi, vannoi leiset a mi anui theilou jeh a dammo tama tama ahi. Meitei ho khu, joker ho khun jan khat na, 50,000, lakh lakh amu e. Eimi ten hethem le, mi hijat kanuisat ahi, crorepati kakai thei ta. Hallelujah! Ingol hi va keiho ni kasot lou chu. Iji khat niseh a nuisat thei pasal kiti chu pasal pha ahi chu la. Pasal pipi numei toh kinalhum kei kei a, ajinu kasah sah kiti chu ahi pham khat ladoh de kati chu. Ta ta ka. Soi sei lou di kati a, Haokip tupa kahi a hung lengdoh di ta. Pathen thangvah in. La ha. Pakai Jesu hi hung mai ve le chun. Vantil hon hahsang pha kipana ti chu. Mai pothet thunin um uvin ti ngap lou. Nu hi jing chi dei chu. I golha le nungah hoitah khat imu ahile, automatic a machine in ahin peidoh jeng, kinui jeng ahi. Koi nupi te asem uva nui um am? Nungah mel hoitah khat imu a, gollhang khat nungah mel hoitah mu a, mai thei thei lou, nui thei lou kiti chu akisuh lou khat aum e ti. Ati tauva. Ahile Bible kasim kit na le Solal toh kitoh khat kakisim doh. Amen. Proverbs 17:22 khu ivet na le, "A cheerful heart is a good medicine," ti chu. Amen. Keiho pao a kahin sei. Pao na kichu chu phat uva, tou thong ho kichang jou talou chu a chu. Cheerful heart is a good medicine. Lungthim kipah tah a um hi Thadou pao a damdoi phapen e. Pathen thangvah in um hen. Tahtah chu. Tua hi vang hi isi kana le psychological effect lentah um chu. COVID-19 hung ti ahi, COVID in asukha jong, asukha lou jong, kinuam masah chu psychological problem. Hichea na kive nom a le, niseh in nui tan. Hello. Kajinu na mo jong le, darling. Happy na mo jong le, happy na dam hinam? Jingkah pha. Kipah tah dam di chu, hallelujah. Mission hi thanom na chu, mission hi a context hi ipi ham tile, go joyfully, kipah tah in che uvin, ati nai chu. Hallelujah. Commandment hi gilou ahi chu. Agilou na hi ipi ham tile, eiho hi government mi asol le, asolpa kei kei asi chu, koima chan akilhonpi lou chu. Pathen in eiho vang hi, "Lo, I am with you until the end of time." Vannoi leiset kichai ni geiyin ken ka umpi ti chu. Achangin asol poi ti nai. Tuna asol le jong kachang a kang lou. Jesu toh, kan neipi toh, mi thum kahung. Ahivanga Jesu sanga hi Solal vang pha. Pakai Jesu mina asa kine kine hi. U Tongjang in solchah khang laiya lhagao iti dimda diu amin. Pathen thu asei le mol aneh uvin tulai ho lon sa kine hoiya ba lhagao a kidimda. Dih jong dih kasa. Hijeh a tulai Pathen thusei ho hi, alhu jong khang lou, lhagao a jong khang lou, a-oi sese khang ahi. Ahi chu, houbung ho jong hi dietitian nang hita chu, an hon them na. Hello ha, selected sijo hon them ho cha cha kilheng ta nai le. Lhu lang khang lou, oi lang khang ahi chu. Nga. Hia chu, go, ati pa hi sopite ho, it's a great commandment. Tua asei pa hi, vana leiya thunei pa in, thina ti ahin, alen pen pan asei le tua abol lou ding. Tua jong i dem dem vanga, Modi in asei sei chu India cabinet minister ho jouse chat ahi, alen pen pan asei ti. Modi hi alen pen ahipoi tina hi COVID jong akham jou lou. Donald Trump jong apen pen vanga COVID jong akham jou lou. Chu Jesun, COVID! Thip! Ati le thip jeng ding chu. Tua hi Jesun thip in ati lou lai. Ati ka va. Kei vang kahe kiu kiu. Tua hi world scientist hon ti som le pandemic ahi tapoi. Endemic kahe ti chu. No end. HIV banga um den dei tai ti. Ahile mi hon ipi asei, oi pu Solal, medical expertise hon asei, oi pu. Ila ava um den dei tan tin asei, scientist hon asei, Jesu in asei poi, kati chu. Jesu chun, endemic ahi tai ti, kana kolan sei ni le vang, kati ja nante. Ahivang kati ja lou lai de he, Jesu toh na um khom in ahi. Amen. Nana ja diu ba website a jong kan lha ai. Chongthu Baptist Church a kona kan lha. Kasei chu ipi ham tile, Egypt gam a plague 10 aum in, Israel te Mosi in asol in, Mosi jong Israel gam a aum in, Israel te puidoh in aum in, Joshua Joseph in Pathen agin jeh in, Goshen gam phatah Pathen apen, hiche gam chu, hi lang ho chu Pathen in Goshen gam a alangsah poi, ajeh chu Pathen in achenpi in ahi. Nasimdoh kha lou ham? Tua hi natijat nau adang lou chu. Athu chu dih lheh jongle Pathen nachenpi lou ahile boi vang boi tho. Jongle Pathen chenpi louvin na hom leng lung a vah le le tang. Na mai kha ding. Eiti le, mask bol lou hi aji um mai. Government ho het lou khat na kikichi mai. Koiman het thei lou khat na kikichi mai. Pathen in umpi akhet. Pathen in nachenpi nahet na, Pathen in umpi nahet na, le hiche sanga loupi jo jong talou. It's a great commandment. Pathen thupeh atam atam chu, nehin ti khat um a, nen ti khat um a. Vehih ti um a, ven ti um a. Bol in ti um a, bol hih ti um a. Ahivang jouse hi Paul in neo a sah peh se chun ABC doctrine ati ne. Juda ho! Motmu ho dinga hiche commandment jong chu jouse lou. Ahivanga ABC lang hin alai chu. Tua seipa hile, ABC, nursery class in chai ho. Vannoi leiset, neh le chah dona kisalal thei talou. Pakai in asei cha cha boipi ho. Pakai in ipi ham alenpen a koi Great Commission ati hi ipi jeh a Great Commission ahilou le Great Commandment ati ham tile Pathen in lhagao mangthai khat Gospel ajah a, ajah a atahsan a, atahsan ho chu huhhingna, lungset mana atahsan uva huhhingna loupi tah changa, ngaidam changa, Jesu vanga Pathen cha ahung hi diu, hiche sanga lenjo natoh hi Pathen akoi lou lai. Pathen thangvah. Lhagao khat beh keng lou hela, ipin kalamto ding em. Ayo, ai sa ulo. Lhagao khat beh keng lou va ipi kalamto ding, beh koma lamto thei lou. Nupi ho jong mai tamtah to phat lamto. Kani mon khat ilah mana kilamto thei lou. Tua eimite lainatna pen hi police hon kani le avat tauve. Kei le revival kachan. Ei, thinglhang langa eimiten Christmas man ngai hi ati tau. In chennau kha akisuh tai. Kani hung masanga in cheng sai. Saikul langa upa khat in, hiche kiche, hiche kibol mana ichate nana kivah jouva, hiche hung kikha kha le, ichate pi a kivah dam vah na ding nahet lou le, vohcha ho jong AI vah u le. Akhoh behseh na, nei chun kivah jing to. Ka eng ho lou chu. Naneh, nachah, nadon hi Pathen a dinga thupi lou. Vaisat le hao jong thupi lou, kichu. Thei ta lou jong kabol lou, thinglhang a jong kakal lou, ahilou le, nisea neh ding jong katao kha lou, ahivang Pathen in tuni chan geiya, sol a lhasam louva apeh. Nahola, hola pansa ken, 300 a kaneh. Koiha kachunga lunglhai mo ding. Vohsa vah lah kapan lou, aneh a kapan. Ah vah kapan lou, aneh a kapan. Elhona kapan lou, aneh a kapan. Koi kichepna ham? Solal kichepna lou, van Pathen isolpa kichepna ahi. Dimapur a nupi khat in achal lentah ikha apeh a. New Lamlen a hung a salam kabol a lhase chu. Pastor Solal jong akiletsah le, phai a kakimun salam a abol poi. Aman amelchih chu, ahahsa khat inehsah chu amelchih. Ei la ya cha neh tam behseh a kimelchih jou talou. Ama a cha seh seh chu kineh le kibaihat na ve. Kama tam behseh. Assam gam a ineh, Nagaland gam a ineh, Manipur a ineh. Mulau kibang ahi ta chu na. Ahile, haosa khat in phone in bol. Lal, yen neh nanu nalhaseh sah chu nom poi. Hoiche chu tam kati le. Dimapur a nahung a, achai neh nanu sala. Kagel gel vang a chu, kalungmit a kilang talou. Cha chu phatah in khatvei kiphatlamna thu hin sei nati chu. Ken kasei jom a koma kasei lou de. Ken koimacha asa kane poi kati. Ken kane hi. Sam 24 kane. Sam 24 verse 1 a khu, vana leiya asunga thil adimset a kikoi hi, aboncha Pakai a ahi. Ibola kane thei ham? Rom bung 8 chang 17 khu kane thei nahi. Ipi a kane thei ham? Pathen a jouse chu sol alai. Pathen in eiho hi, Pathen gou lou ding, achapa Jesu Christa toh loukhom dinga eikoulut u ahitai. Ibola mi acha chu kiphatlam tah kine dam. Mi acha ahipoi, kapa acha ahi. Amanu chun ahet lou ahi, Sam 24 ana simpeh lang ana hilchen in. Kei anepa chu Pathen chapa kahin, Pathen lhacha kahin, ama chu Pathen acha vahnu ahi. Acha neipa chu Pathen ahi, kati. Ajamo kahipon, aneh dan kathip ahitai. Hallelujah. Deacon ho kiphatlam hita. Min cha khat bei tong, nadonsah val, kiphatlam a nathi gu nabel bel a kipa thu nasei. Nachadon chu, kapa in tunia eipeh jat toh kitoh lou hita khu, kiphatlam lou hela. Eithei lou von acha belam jouse nan chip kanga nom kile. Kiphatlam ngai. Kiphatlam dondon a Pathen cha hilou ding ahi. Ahina. Pathen in bol in ati chu bol in. Che nati na chun che. Pathen in nasolna hi, alen pen ahi. Tun jong leiset chunga insang tah sadoh pa Pathen apachat lou ding. Lhagao mangthai khat thina lama kona hin lepui pa chu Pathen pachat chan ding. Iha bol diu chu. Sei ding nahet lou ahile, Kolgam le Meitei gam le nachon jou hih uvin keiho bangin. Nan pampa beh khu, chon nal tong o. Nan sahnu jong khu, phun man louvin lha tong o. Kei kan sahpa khu, phung min susu lou, inkoteu Haokip ho chu. Mi toh sa toh kitoh lou chu. Aji jang um lou ho chu. Min bong vah lou ding te man bong vah. Acha vah lou ding acha vah. Huiang nun la kai kitchen vah en ne na thei lou chu, ai e nang bong e nang chu. Ahung ki mix kit nalai chu. A perfume ahoi. Kei ka lunghang lou. Ahi chu ken acha jeh a, kan pampa toh ken ading lungthim chu Pathen lhagao vin eihil lou. Acha ho jeh a ho kinahna ding kiti Bible a jao lou. Hichea chu Haokip pa chu kalungset val chu, hijeh chun ken. Ama kalungset jeh uva, chomkhat jeh uva chu, anam ho jong khu. Le tui ta. Hijeh a kan kote kahil chu ken. Bongsa neh ithem tauve. Acha neh jong ithem tauve. A ehna ithem hih lai ve ka. Kahung kithem chu le, kahung them u le, mi toh kitoh lou e vang a chu. Bongnoi hung thah u chu. Siki chang le lou hela, bongnoi liter khat khat hung thah. Hung thah kiti jong lou. Cha thil khat kamu chu. Pathen in adei banga um dinga eikoina i um phot phot na le kimang lou. Amen. Koima toh kitoh lou a, solai toh kitoh ta. Tu chunga chu dam non tin koima tahsan kit lou kei. Oi pu, nei hung taopi ati chu. Hallelujah. Amen. Akah kah le me hung thah kit nalai chu. Kabol hoi dan chu. Kasei nom pen ta. Na insahpa ding, na inlhangnu ding gel. Amahon, nanga kona, nakama nasei a, Jesu amu thei lou jongle, nahinna beh a chun, Pathen cha nahina chu vetsah inlang, sa khin pangin, hiche sanga lenjo Pathen in isolna uva, ajaopoi kati. Tulai maicham kisem jong hi kagel gel, aphat louna khat. Pastor tamtah lungthim nasuhse. Maicham tamdom man an koi teng atao ho jong min, thanom diuva tao. Cheng ni cheng thum kikoina chu mi pastor ho jong hung hao pen ve to. Pakai. Momo sei ho na hung lau mai thei. Maicham a chu mi khat in sa 10,000 an koi a le, cha tao pa ho kat jing le. Pakai. A in nei te support ana kat hilou chu. Pastor pa, dukan a jing na bek jouse ka sa doh thei nai na chu. Kipah ma hi chu. Cho jong he thei lou. Hia chu ka in a dammo tao ho hi, amahon alungcham a, free will a, maicham ka sem lou ahile, sum ka koi lou ahile, cha koi ho chu, ama lung kipana jeh vang chu ka koisah in tin, sum na koi lou ahile, tao nei thei lou e ti vang chu ka bol lou. Maicham lah a amasapen acceptable offering chu Calvary Cross ahi chu, hallelujah. I kipa jal a khu na taona jouse kisang thei ta chu, sum jeh hilou, pai jeh hilou ahi. Hichun tuni Pathen in Great Commandment chen ati hi Nepali jong asei na ahi, Kol jong asei na ahi, India gam pumpi, vannoi pumpi jong asei na ahi. I kisang a len jo ahivang Great Commandment kiti chu Pathen thupeh lah a lenpen ahina chu, mihem khat huhhingna kiti Pathen a dia lenpen ahi kasopi te. Hia kei, min secretary ti jongle, secretary a katou lou ahi, secretary sanga thupi, gospel kasei a, mi tamtah pengthahna nei, hinkho kikhelna nei pa hi, alenpen a kahet jeh a tuni chan geiya hi, kipana thupha sei kiti hi koima chan eikham jou lou. I am on a BCM, you are a secretary, you must be at the office, you have to operate your office properly. Hiche chu nangho nasei uva hin, i solpan chu chu seipoi kati. Bangalore a office a tou jouse khun, alona jet lou kiti pa hi, ipi ti ham jet lou. Alona jet lou. General Secretary pa chun khatvei kakihou lona kasei chu, when you come to Manipur, you are in my hand. When I come down to Bangalore, I am in your hand. Sei del. Ajeh beh a kineosah jong Pathen aphatsah lou. Ajeh beh a kiletsah jong kiletsah ngai lou. Kiletsah ngai louna khat chu kilen hita. Delhi a thu kasei le, gollhang khat, oi pu, nathusei dan hi koimacha nakicha pon, nang hi mi jouse nanoise toh kilouvin nakiletsah toh le, da boi kei kiletsah kaipoi, alen kahi, alen. Mi chu kiletsah le len lou lai. Hilou ham? Numei kihoisah kiti hi kakhol lai, kakhol doh chu ipi ham ti, ahoilou, akihet behseh jeh a chu kihoisah. Keiho loi ahoi ho dinga chu kihoisah ngai talou. Pathen in nasol chu, aletna, naletsah jeh chu. Vannoi leiset a Pathen aja ding missionary ho. Houbung jong TBA Church, tuni Central Church hi Pathen in nachung uva kipa thu aseina ding hi, in hoitah nasahdoh pau hilou ahi, houin lentah nakai pau hilou ahi. Lhagao mangthai Pakai ijat nale puilutpi tam chu Pathen anga la le. Anina. Hitia sei. Vannoi le, hitia sei. Hin sim kit ing kati. Cheuvin. Namtin mi jouse. Hello, hello, hello. Vana leiya thuneina kipe tai tia chun. Hijeh chun nangho cheuvin. Namtin mi jouse seijui in gaseuvin. Apa, Acha, chule Lhagao Theng mina amaho chu baptize gabol in. Hilai kasei nom e chu, namtin, English a chu, all nations. Eimite lungneo nau hi, phung thu iha seiuvin, phung le chang isei jiu hi, i cluster u hi, ibom u hi, neocheh, neocheh chu. Aigijang lang Saikul lang kache le, boi, naphung min ipi ham tin ken ka. Phung thu a kiha sei chu ken. Touthang kahi. Touthang sunga koi nahi kati. Koi bah teni, kalunghang in, Mongphung bah kahi. Ahi chu thingphung lah Mongphung khu ahoipi in, alenpi jeh a chu, alente bah kahi jeh a chu, Mongphung bah kahi kati. Ilung neo dan hi, ipao kibahpi lou jong kihou nom lou. Nepali khat jong kihou nom lou, Meitei khat jong kibe nom lou, Naga khat jong kipam thei lou kiti hi, mission mandate, mission kiti ipi ham ti helou ding ahi. Second point a kasei chu ipi ham tile, mission kiti hi, it's a great vision of God. Pathen thilmu lah a alenpen hi, mi jouse huhhingna kiti pa hi ahi nahi. Hallelujah. Nam umlou ahi. Naga ho lah kati jong kasei chu. Oja ti kari jati ra, ta ken Isor ki jati ni. Ipa ihan han ba, ipa hendo Adam ni. Macha masu sing di jam ban du na khang dere. Naga su yau ba ma le ka thela mo yo bo du. Kei, kamo seidoh doh vang ahi, Pathen in seina ti ho kasei ji uva, koima chan kaphek sa deh lou lai. Chandel headquarter a, playground pa, Lentol Lenpen a ho, dambul a khai uva dan chu, dambul pudong chu NSCN ho dan chu. Kei kichepna dinga, nasatah a Pathen in NSCN ho sua, avui ahi. Pulpit a kahung dingdoh, kaneo kakihei mi le. Nagaland, Kukiland, Meiteiland kahin sei chu. Chandel a CNC pa, amol a leng pen pa, natsol le ba kap ahi Pathen thangvahna. Napa Thorai machang jao kit nalai chu, kakam hoilou. Naga sing nahei le ka Naga le, Kuki sing nahei le Kuki le, Meitei na Meitei di lang ni. Napa Thorai macha Bible pa thara kam ti hu kam kitom chu ko. Nang gi le, mache na madi so na pi, i chong chu na thi ni ting le, gam del del a ngai poi, i thi phat phat na le, i kivui na ding gam avat poi kati. Pathen in na lupna dia na pe hi gam lel lou te. Adung lang feet 6, avai lang feet 3. Ti chu hi chu. Pathen great vision hi te. Hallelujah. Tuna hung kai jouse hi missionary dei ahile, Pathen in insung tamtah asem poi. One family, Eden hon hi bele chun church ahipoi, family, insung khat. Hiai tunia mei ho dia kataona kamitlhi long thei chu ipi jeh ham, Pathen vision kanei tah jeh. Kaneo laiya, pao lah kangaida phet chu Tangkhul pao, kakho koma ho nam bisate pao um be. Vacha ham sanga ngaimo. Akikou jongle, mi kikou bang lou, uicha kikou bang chu. Vacha ti. Pasa ra pala. Pathei mala. Ti jin jin na. Vacha ti. Ti jin jin na. Akikou lou bu. Vacha kikou kilou. Amu da hi chu. Ai, kahung pengthah ahi. John bung 3 chang 16, Pathen in ibanga vannoi ati khu, hiche vannoi ati khu insung khat ahi khu, hallelujah. Hiche phat na hi, chule radio a program lah a kangailou hi China program. China pao vang chu aji jang lou chu, ping bang bang chang chang kati u. Angai di be hi lai. Ale kahung pengthah a chu. China ho jong hi kei banga apengthah angai e, ti kahet a pat a China gam a dia katao e. Pathen thangvah in. Sopite, nalim neo jong la khoh poi, vaicha le hung khoh poi. Ahinla nalungthim hin, vannoi leiset pumpi hi, nalungmit in, kasopi ahi tia namu thei ahile, Jesu toh nakihou thei ding. Ahi chu Pathen vision ahi. One family for God ahi. Nagaland for Christ lunglut mama Reverend khat toh kakikoto lhon e. Aman, Nagaland for Christ. Ahile keiho Kuki ho hi, Kuki for Christ kahilou ham katile. Nakhoi, oining legi oion na. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ati. Kiletsah tah pao ahi. Ahile Nagaland for Christ nati u le bola, Naga te chu Christ, for Christ ahile, AK a, Kuki te na kah hong kati. Oja tu kum tu ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯦꯅꯦ kati. Koi Reverend lo a, ka khet tu di sa lo. Ahilai a, no, nei, ka Ukhrul on the road na Lambui a, mission conference a, ei koi u. Ei ko. A kei jong mission topic sei ding chu, ka lungthim a hi, Naga chunga hi ka sentiment chu um da hi chu kati. Mi na thung potdoh a ken jong. ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯈꯛꯇ, Naga ho na bol khel, na bol va. Na bai na lo se he bro na, na lu mui va ko na lu kan ti ta. Pui pinai di pana ho ki, mi ni ka mi jong le nu min te kati chu. Phaga ba ki di ma ki sei chu. La, ani na, Nangho movement a athi lou ding, Kuki khohelou nau, chaga tamtah na thau hi. They are greatest two mistakes kati. Kang nun le ka gi khompi pa pastor pa hin attack ei bol pa oja. Nang na thusei le, na thusei na topic chu kisei thim tan bol a chu chu na sei ham. I lah uva hi NSCN atam atam tou e kati. Amaho atou jeh a kasei e kati. Sa sama chun PSM te le. Horen oja lambi da mi na chingtha ding ati chu. Nang pastor khat in thingnoi mi na kichat jeh a tuna na nam pumpi uva abung uva na kitah diu kati. Keiho la ho va, Pathen loupina ding, ka sepai ho, kati ta. To kei ani ahin na koi jong le, Pathen thusei ho, kasei hi, tuni chan geiya, rifle a khat vei cha, ei kijoi lou lai kati. Khang bara kati. Kipha na chu ka koma geh pa chu jan a lim kimu talou, akai mang uva, ajam ham kai a ka koma geh cha kati. Ahile jingkah langa kasei ahin, nilhah mipi jouse chun, Pastor Solal chu chet hen ganu. Speaker ka bana pa chun, "Oja, mayamna nangbu demand tou e, nungdang dasu amuk ngam o. Demand touradi, demand tu piba tare le," kati ke ang kani. Hallelujah. Naga ho lailunga ka dina ka sei le, nom ka sa jo. Yo ai le, ipi a. Pau ke bang i jih ba hi, ma jouse mal deh jih. Avo la chu hing din la ma nom chu. Akisei jouse chu mo in, athemmo nau kimu chu Pathen thangvah. Lamka hall a kasei a, eimi thana lamkai pa chu, apengthah masapen a pang chu. Tua hi loi phatah kanei. Ni muda hi. Ahi chu ka thusei. Great vision. Pathen thilmu lenpen tah in ahet diu hi. Mi jouse tonsot hinna anei ding hi. Pathen in chuchu vision anei. Hallelujah. Amen. Tunin houbung in chuchu imu ngai e chu. Hallelujah. Cheu teng le, kipana thupha gasei uvin la, akichai lou ve. Seijui in sem uvin ati, great task. Natoh lentah hi. Mi khat chu tahsan sah maimai pon, atahsan ho hi, Pakai nungjui ding tah ahi theina dinga, houbung hi Pathen aphua. Houbung hi seijui semdoh dinga, seijui hingdoh dinga Pathen eitun ahi. Amen. Loi hi, Meitei nungjui, Pangal nungjui kitam chu. Motbung ho jong vet na Sekmai te na jo la keu chu la jachat na um dan. Ju kham ka noi bu ke ka boi ne, ju e. Jong sen na sen, nang boi gun na set na dinga chu, ju ko na hung nai ta. Ju chu nang na boipi ja boi chu, ju mi asuhboi lou chu, nang jao da chang jat le, i vang in a, boi bai thei lou pi. Hitabang chu ive chu eimi te chu. Ala. Tuni jong kasei nom pen tah chu, Pakai jui tang. Tahsan sese lou, Pathen in Christa nungjui, seijui hi dinga adei chu Pakai in asei sei, ijui le phai jeng chu, amen. Thilha nodoh uvin, nongai chu la, ijui di chu la. Ken thilha kano hi bola kano, Pakai no nati a kano chu la. Ka ngapchatna nano nahi sa hon, no nati a kano le, ka jo lal ding le, Pathen in kijum so lhon de tama hung pan le, thilha hon hung pai nei lou piu. Hallelujah. Damlona dammo hi chu chu mi a, thilha a boi, Satan in asuboi ho hi bai jo chu. Direct a Satan sunga che pa toh, i kihou la lo ma nom chu. Koi sol lai ai cha nom ham, ha? Koi na ka siam, ha? Koi na sol ham, ha? Ta ai kibol lai le, anom ma nom chu. Thil hon vang onem kamdam kiti a, ima dia ti lou pi. Motbung ho pao e thil anon a da vai thei mong mong lou chu. Hoi, ana chi di a, hoi, e pu. Ai, ki style a, ki thil ai no lou ya, chet chet lo. Thil anon a da chu, Haokip ho a ko phapi ne. Nang ko do dam kei ka nu dam sei. Kisam tan, kisam tan ti, kisam di di. Kitu di ti yo, kitu di di. Nang ni na pel, kei ka pel kisa. Iti a le thil ho ko le lo. Thil hon te thil a kichat phatah tah ka het. Ka khova jam tong chu. Tangkhul khat kausi khat ahung teng le mi ape pe ya chu. Jam tong te insung chu khat cha toh kha lou chu. Ahi chu, i kikausi nu chu nikhat a ko jam tong in. Nang se sen thi sen na don them ken jong na lo lai ta ka a ding. Ei na sua sumai na chup ka ni ati le. Kausi nu chu i ya ta kithi ya. Na kiu sadoh ta. Kei vang ka sadoh te. Hallelujah. Great task. Natoh lah leng pe, nute ho. Na in na sahdoh jong le khoh poi. Na thopal na dam sunga, na thopal na getdoh lou jong le pon ahi. Na sap the, mi noiya na katoh jong le kap hi. Na sap the jugali a pan jong le kap hi, pon ahi. Pathen in in hoitah sahdoh sanga, na chate phatah na semdoh hi, Pathen na chunga lunglhai jo. Kei vang Pathen koma ka tao. Pathen, in pha neipeh masangin, chapha neipen kati. Ka chate a ka sem. Ta phai a ka in thu, asung lang sese, rhino ka khat chu, ahi chu ka chapa ni ka nei a rhino. An khat se thotho ding jeh a chu. A khat se jong le, lai nep louna dinga, rhino ka khat. Ka chate nia ka sei chu boi, insung hi khamna thei bol, hithei lou ding, ahi chu i bang u hi, i khet le bong jing ahi. Kum 6 hita khat cha hom lou pi. Amen. Akhuti ahile, na chate, i chate chu, insunga i chente ho chun, maicham a atou thei uva, la isah khompi thei a, boi, hungin taona mang taute, hinge hepa, la sao te, tile, ipi te sah diu ham, i la sah i phung khat khompi thei, na chate na kisemdoh ahile, nang khanga in kibah cheng lou, na chate khanga RC building a chen ding. Pathen vannoiya hung tengle na building avet lou ding, asunga cheng ho avet ding. Pathen hi apolang ve poi, asunglang ve. Jeremiah 17 verse 10 a sei, "I, the Lord, search the heart, examine the mind." Kei Pakai hin mihem exam kabol chu ahat, alungsang ahi ati. Alungthim ahi ati. Amen. Amai ahipoi, alim ahipoi, amel ahipoi. Mi hi hoi hih jongle, alungthim ahoi ahile, hoi thotho. Numei hoi, hoi lheh jongleu chun, nalungthim asena, natehpi toh kitoh thei lou, khona khat khat hoilang nasuh dam. BA heta lekha helou nu toh kina thei, mo ho lou hi, BA kaisa poi ken, IA kaisa. Hilou? Lekha helou nanu in, naji an sema, lekha helou, nanu in, balap kala, maiphung a kala, hi, ipi ta, Talulung langa hunga, ahiloule, Aichilou langa hunga, Ursalonga natoh, najipa officer eija, nang nemsat nahi ahile, bal lei kalnu kichepna nei mo kiti chu, atohkhai tahpeh a, bal lei a pelut de kati. Kasei sei la jou te kimuto te. Phailang kamo jot lou te. Tata kasei chu. Hia chu Shillong a kache chu nemsat khat katahsa ai. Kap siang sama jong, o hepu tu jingkah na thusei hi, kei kahe, nahi chu la. Ijeh a memsa chu, major nu jipa, major pa jinu chu, phai a hung pha na, jingpi kei a tho a, atepi sa sunpi a table a koi pa, alupna noi a kithol le la, anoi langa nen jouse theng, atepi kap jing chu kipah ba. Kei kaphatna khan hi, pasal vang katham ngam a, numei gil ho vang hi tham nom chu a. Eimi ho hi kavet nai le, pasal ho hi kikiletsah lou. I numei ho kiletsah dan ho hi, umdan hi alen khat cha um poi tina hi chu. Ela. Lampi a themkhat na pao, position themkhat na mai lampi a min. Jingkah pha. Amu dang ta chu e. Phaimol kihisah le kati ding. Ngaito ta tuni. Pathen in natoh lenpi na koi hi. Evangelism. Seijuiya mi sem. Chate semdoh. Kol le vai semdoh lou jongle, Sengmai te vet thei in kisemdoh tau. I kimvel a Nepali ho vet thei in kisemdoh tau te kati chu. Amen. Mi nu te, mi pa te ho, mission bol ho, kiha bol u te tunin. Ka kipah chu tuna Mongbung ho. Boi lai ta bench ong lou hela, Pathen thu ngaina u mai mai ong he, van Pathen kipah, solar jong kipah e. Houin i kai phat phat jong hi, Mongbung a dinga phaja. Ahi chu nangho na kiman ji lou chu la. Houin na kai jong le, bu nan neh chai jong le nangho hi, na on kha lou hi lou chu. Houin nan chu nang na kal hai na lai tong. Tua kabol ho chu kaloinun vang adei lou hile. Ava numei sei le lou khat kai a hai ta katisa. Nahon nabol e kati lou beh chu, i society u chu i picture. Kei ka le na, mihon, oi pu, Kuki ni me ti le, kanop ji lou chu. Ahi chu Kuki image hi Manipur a hoimo val. Chule Manipur image a hoimo da chu South India bang chu Manipur a hung kahi na ti le, in bara hung na mu lou di. I hoimo da nu image. Ya mi khat in ei toh chu railway station a. By the way, brother, where did you come from? Second, I came from somewhere. Which part of India? Talking. I'm not in the part of India. I am from God. Ahoi pen chu, mingol donbut ahi va, I am from God, Pathen a kon kahi ti chu dih pen ahi. I phung i chang i sut jong le, Pathen toh i kisut tha le pha. Pathen a kon kahi. Kei Pathen mi kahi. Midang thi khel jong le kei hilou ding kahi. Vannoi a vet teng le, ama vang hi asom e, atina dinga, na chate, na jite semdoh ngai. Pha nasah le na khut dam vo. Damsel a i kikhen nom u le. Ka chai dai te. Great task for great value. Natoh hi bol a len ham, ati le. Natoh chu len ahipon, i toh hi a value sang. Aman tam. Tu te ka ha ne. Kani le hi eimi ho. Iti a tao vang va hai jou lou. Ahi chu kani man hoi. Kham kham ngai lou. Kani mon khat a cheng khat ahi tai. Ati ti ni chu anga mi u. Hallelujah. Ata mi amon, mai lei bol a, kani lei bol a, isa bol a, ithei mo lou chu. Kati nikhat chu Saikul langa upa khat katopi le, oi pu nang jong nabol lou man ahi, bol le chun hai thei pon nate, ati. Aman ti chu su, ini ama pana, ipi na pana, la khat jong kibol kha lou chu la. Ta kani le bol pana bol henu, imasanga, bora ka bora, an sola vai le, ki imden jing e. Ipi ham? Kani chu aman ahoi ji ahi. Kei vang leiset chunga company in thil apodoh jouse chu aman ahoi soh kei e, aman atam e. Solar sanga mantam Pathen asem lou, Pathen kathangvah e. Hallelujah! Nang sanga mantam Pathen sem lou. Nang sanga Pathen lunglutna Pathen sem talou. Amen. You are everything in life. Pathen in mihem hi amantam pen a koi chu. Ngaito ta. Gollhang ju don ho hi amantam u kihet lou jeh a ju a kidon lih go chu. Ka veng New Lamlen a ningkum a chu, ningkum ta tukum bul lang tam. Gollhang khat nungah khat in i kikhen ahi tai ta, last letter a thona nilhah langa kikhai lih chu. Hiche pa chu kilap pou pou le kikhai lou ding chu. Solar toh kimuto man lou chu. Nungah ibanga tama. Khat in dalha jongle pu kiu sao tah ding nalai a. Ama mi khat a kikhai lih mama chu ka gel lai le kati na. Tehse lupa ho jong numei amu nalai chu gollhang ho. Nang Pathen lungsetna, chomcha khat vang na color kituh poi kiti jongle, nasam jong kang lou lai. Phat jong ho tamtah nanei nalai nungah ho. Lungneo na ding lou chu la. Eiho i vet teng le, kateh tai, kakum atam tai, kaiti tai nati chu. Nangman, polam pa, a value pa, leiset pa navet jeh chu la. Leiset leingan pa navet jeh a aman lhom nakisah chu. Pathen in leiset leingan chu alima asem thu ahin, mihem ang soh le chu Pathen avolha khum pa ahi. Lhagao ahi. Amen. Na lhagao mantam dan hi o. Lhagao khat beh keng louva ta jo nasah u chu. Kei a vang khat seh seh talou chu. Chapa march past kati jeng diu chu. Hallelujah. Jou teng le, van Jerusalem a hui nei jong hi hung sa chom chom inte kati chu na. Pakai chu nei na ngai de. Hui hi na thui sia pen sa seh seh, ai, hui ho party kijo lou te ta ken. Alai a ho ke. Kei vang la jo seh seh ta ta ta. Jesun, tuni jan in, leiset thil ho hi, leiset mite dinga mantam ahi. Lhagao mite le Pathen a dinga leiset thil kiti chu Paul in vang, tabang ahi ti chu. Tuni chan geiya Pathen musin vang kijoh khalou lai. Amen. Puna hi to. Vaichat jong puna lou ding, lekha thei lou puna lou ding. Ka chapa neopa hi, koi a kiloi tang kai lou chu lekha sim pu pu lunghang ahi. Jong hin kol bang ho, lekhabu jong hi, apa pan sim le pha, sang na sim ho, lunghang ahi. Hepa, leiset a hin lekha sim um da le, ngop di da, nati. Lekha sim thasei va. Ama thasei le, lockdown kitoh chat, akijen dan, akipa dan mai mai. Ama ding ding vang Covid khu mu thei in mihem hung soh le. Soh chu chu jeng chu nang jeh a school kai le va ka u va ta kipa di dan khu. Ken ama koma kasei chu boi. Lekha na thip talou vang, lekha na het talou jongle, Jesu na het le ahung e kati. Ajeh chu napi hi lekha helou ahin. Bible jong asim theilou. Jou teng le, la jong asah theilou napi hi kei kanu hi. Ahivang kanu hin, athem lou vanga. Lekha them tahtah nabol theilou, pung 3 a thou a houin a, Pathen toh kihou hou jeng. Kanu hi imacha hetlou, ijakai hetmu toh kihet jeh a, kaboi lou piu kihou. Amen. Kanu legacy chu tunia, solar in kakipoh lele chu, hallelujah. Kanu mitlhi ga thum tuni chan geiya, Pathen in eiphung u chu, mitlhi lom phum phum a, muchi tu ho chu kipa thanom a, aga kilou ti in lama hung kile le ti chu, hallelujah. Hiche hi chun sopite ho. Pathen in natoh len ati hi, tuna church in missionary nai toh hi aman tam a tam e ti sumil lou ding chu. Mantam pen natoh ahi. The most costly task ahi. Mantam pen ahi. Achaina kei in, great promise. Important mission kiti Pathen kitepna lah a, alen pen ahi. Sum le pai napeh, sana dangka napeh, na in na lou phattheina naboh, sum le pai damtheina phattheina boh chu ahipoi kati poi, alen ahipon ahi. Phatthei bohna lah a alen pen chu sapten the presence of God, Pathen eiumpina hi phatthei bohna alen pen ahi. Amen. Kadam theina jong che ding ahi. Kanei kagou jong nikhat a che ding ahi. Kalim kamel hoina jong che ding ahi. Kalekha themna jong che ding ahi. Ka office a kanatoh jong pension kache ding ahi. Thil jouse hi achemang nikho um ding ahi. Achemang lou ding khat chu Pathen a kona chemang talou ding ahi. Ikhut beng te. Great. Hichea chu sopite tuni jan phat nai kasei nom chu. 20 chu. Ahivang hin chun 18, 19 ahi, 20 an pha ahi. Seijui nasem uva ahi. Seijui kasem uvin, apa Sa Lhagao Theng in baptize bol un, keiho chu pastor missionary ho topic hin nahon nam lou jeh chu kadalhah ahin. Eiho context a sei dinga chu Pathen in ipi asei em? If you are on my mission, ka mission a naum ahile, in my mission, katohna ahi, nang neitoh uva, neijaopi ahile, vannoi leiset kichai ni kei a guarantee chu athupi dan chu, vannoi leiset nahinkho aum lai chan ahi, Pakai nadalhah lou ding. Nathi thi le chun Pakai naumpi ngai tapon, Pakai chenna, tonsot a nachen ding ahitai, ahinla, nathi masanga, thi thei talou nahi, ajeh chu Pathen naumpi ahi. Hiche tunia Pathen missionary natoh athupi dan, mission athupi dan ti pa hi, tujan a point li ikiseipeh u ahi. Isuhmil louna dingin, hin thah sei kit ing katin, Pakai in missionary natong in ti hi natoh len, Pathen thupeh len pen ahi. Anina chun, Pathen in missionary natong in ti hi nang local seh seh ati pon ahi. Mission mandate alen alen ahi, all nation, chitin namtin. Evangelist Solal hi kakipana ahi. Solal kakipapi na ahi, Solal in akipapi na ahi. Eimi pao seh seh thu kasei lou ahi. Kol pao vang kasei hih lai. Sap pao in jong kasei ta. Meitei pao in jong, Naga ho lah kum 10 val Chandel district a Pathen thu kasei. Chandel district ho tamtah lhagao a mit hana nei uve. Khoibu kiti nam ho hi Tangkhul te, Christian apuilut uva Naga jong ahisah u ahi. Amin u jong Naga, Tangkhul min akhopi soh kei uve. Kei kalut hin, vangam nalutna diuva ipi bol ngai em tile, tithe phatah tah apeh ding ati. Vangam lutna dinga ipi bol ngai em tile, apha pha bol ding ati. Vangam lutna dinga ipi bol ngai em tile, kinah kisou bol lou ding ati. Lungsetna um dan u chu, huhhingna thu chu ana lhung lou ahi. Kei kalhun le, Khoibu te ahung peng jat jat uvin, revival ahung ta, hiche Khoibu te chun tunia hi, Langol a ka in keichohpeh uve. Amen. Ken mang thei lou, muchi kaga tu in, amahon mang thei gam beh khu eichohpeh, lakh 14 a eichohpeh uve. Pathen thangvah. Ahile mi pon khat in, kati oi pu, Khoibu ho anasa na lom lom e ti ken, Solal a nasat lou le, Khoibu ho nasat ham? Kei joh kanasat masat e kati. Amen. Kanasat na chu ipi ham? Khomu lou te, kho kaga musah na chu ipi ham? Gospel ahi. Amen. Kasei nom pen tah, gospel phatah tah in sei tan. Nakam a Pathen thu nasei jing ahile, navangse lou ding. Nakam a mi nadem jing a, mi naseiset jing a, nakam a mi thina ding napotdoh sah a, nakam hi mihem khat thina ding le manna ding, kitomona ding a nakat jing ahile, phattheibohna nachan ho jong mi chang nalai ding. Amavang, nakama kipana thupha apot jing ahile, nachan lel diu lou ahi. Amen. Kachan ahi. Kaloinu jong hi, hiche hi kalungsetna khat ahi. Kagollhan laiya kaji hile jong, kaha lungset lou maithei ahi. Kahoimo nunga kaji ahi jeh chun kalungset dehset. Ajeh chu ama hi ji neilou dia um ahitai. Ahile kei New Lamlen a, sorry, Lamkhai a, Koibol a kaum lai dilsua Pathen koma numei kathum a kahipot lam jong kahet lou. Ahi, igollhan lai chu hipot lou chu, ichu kikidet thei chu la. Akham kham a. Maya daradi ama leiri ti khat um ahi chu ma. Tua chu ahile, ichate jong len ta. Pathen koma katao, Pathen, ken ji hol le lang evangelist kahin, na missionary khat kahin, kamin se ding ahi, nangin ji neiholpeh. Apha nalahdoh ahile, aphache vang neipeh ding. Nang Pathen chun apha nalahdoh a, aphamo neipeh ding kakum tahsan poi, aphache neipeh ding kati, katao. Katao thu chu kaveng hoi a kasei le, nadei dei kisei ta tin nalim kivet lou ahi ti. Ahile tah chun, Pathen in hiche hi amangin akimupi tan. Kei dinga vet thei lou mong mong hapta khat kap nu chu kei a dia hung nom ahi. Kakimuto lhon thu chu YouTube ngai hon aja dei tan, avel vel sei da tan kati. Ahile kahung kichen lhon le ama hi, kei hi incheng lou kahi. Min in mun isohpi vanga, in sahna ding kinei lou ahi. Pathen thu lama chun akihouna, mina mu thei mangthah dinga chu kihou lou ahi. Ama toh kahung kichen le ama in, tua kan tol lhon car khu ahung kichoh kit tan. Ama jong kan kipui, car jong athah lih kani. Athah soh kei chu. Ahile kahung lhun lhon le, tua ka in mun chote chun in sah got nung le, ama family problem sei u tapouvin. Kaloinu hin, in isah ding tam tin. Asum nei jong, ama chu, ama nong mai nong hingset a kikoi a, asum nei jong kidong ngam lou ahi. Ijat nan kipo jong kidong ngam lou ahi. In sa taite, mi nau aha behseh tin, kan sah lhon ata khu, in neipa kai kit chu. Kaveng ho, tou tho hon pi chun, "Oi, pu nang vang, kat langa sil kai ne he." Kasei nom pen hi, tia kasei ham tile. Kipana thu kasei vang hi, Pathen in kipa pana ding hi, in pe jeng chu Pathen thangvahna. Tu nang kasei le la sa kavailhah nom chu. Kipana thu kasei ja tapou te kati. Amen. Pon le vai la nasei lou jongle, nasah nahenlou nachate, naji, ahilou le nasopi ho lah a beh a, kipana thupha ihom tan, nakama kipana thupha apot tam lai chan ahi, nachan vang hoimo lou ding ahi, ajeh chu kipana thupha ahi. Amen. Meilhei ho lah a kache. Ahile missionary conference EBC Paite hon abol uvin. Panchipukri khun mi 200 val Assam le Manipur a missionary 200 val ahung uvin. Assam a hon asei a le, "Oi pu, Pathen thu kisei koiman angai nom poi. Western religion in asei uvin. Koima a interest ala poi, keu te le ho hi tribal in keu vin, imu neo vin Pathen thu alut thei poi." Problem lam chu asei uvin ahi. Ahile problem chu ipi ham tile non-Christian ho chu apipi jeng uvin e. Kei resource person kahi, morning, jingkah masa hi class kan hil tan ahi. Iti dan a, Pakai in kipana thupha kasei uve tia mi kipah lou ham? Nasei hi kipana thupha hilou maithei ahi. Ajeh chu kipana thupha hi mi jousen asan dinga lom ahi. Ajeh chu kipa a kipan ahi. Hallelujah. Lunghanna thu hilou ahi. Lungnetna thu hilou ahi. Hou thu hilou ahi. Hou le beh thu hilou ahi. Min kipana thupha kasei u nati chu, nathusei u chu apoi kati. Kei Meitei Pangal a, Lilong a kasei in, koi mol neh lam a, koi thanop lou lam a, New Lamlen ten ni thum ala uve, hapta khat eiseisah uve, chang chu sum jong amona kipohdoh u, New Lamlen hon, sum le pai akichai tan, kana chai tauvin, Meitei le Pangal hon, sum adong uvin, amahon in supply phat uvin, New Lamlen ho sa me tui jo. Missionary hon asei chu, mun khat a thu kasei na song in in sep ve, mol in in sep ve. Thusei na thei poi ti chu. Ipi nasei uva min mol a nasei ham, ipi nasei a song nasei ham, kei vang, Lilong a kasei, Meitei la kasei, nga nei sep ve. Hallelujah, Pathen thangvah in. Mi ho akidem a, mi culture akidem a, mi lainatna ding, mi lungnatna ding, Christian oi lo. Nakoi Hindu ding narok chan kani ti ho po kisei ahile, mol neh lou chu navangpha nalai kati. Tuni kipana thupha sei u te. Aneo pen a sei ding, nute na insunga namounu kipana dingin pao uvin. Nachate kipana dingin pao uvin. Eiho, nupi ho hi, achijang umlou chu, no, Motbung vang kahi. Motbung lang nupi ho hi chingdom nau chu. Nalung khoh tho ya na. Kati chu ipi ham itile, numei ho hi katang, ajing thou masasa hi aphun in pang ve. Kei kalungdong mo mo. Numei ho vang Jesu hung jongle kipah hih lai uvin te kati. Ramchang, jan ha sa kichai te, nama khel a chu tina lai uvin te kati. Kipah mo dan. At least, tuni jan a pat a, adalhah pi nom chu, at least, jing jingkah a pat in. Nachate hi, at least, ajao khun ba lunglhai sel in gahou uvin. Good morning. Nahaosa te nei chu la, imu mu tau, imu mu tau, lum lum tau. Nasoh nom kei kong ahi la. Kan hon min tin la, nan thou na de tang kito chu. Kei hi jong la kithou hi. Ta kaloi nu hi ba tang. Athi dan he tong hi. Iti sei ya. Kachate jong, napa sol a sol e boi, napa thomkhat beh imu na hen. Kisol nga sao te. Alim jong vet thei tapoi. Ei le kiha te. Pasal ho kingol dan hi. Numei ho in pa chat tu chat le kihei, kihei. Na. Nachate jing a thou boi, jingkah pha boi. Na imu thei nam na. Kanao ta chu tuni chu na fresh khat jeng e, na smart ne ti a chu. Na lim jong chu ka kidah. Na lim jong chu ka kidah. Na lim jong chu vo sa mai ka kilo ta. Okay, come on. Chun tuni lha kipan u te na jin langa um um chu, a khut tu in lang, kei sangin na hoi joi, na ti vo. Ba bol ti u te kei sangin na hoi joi, na ti u te. Okay. Chule abana. Nai sai tou ni chu na nop jin, ka koma na tou jin, alum e, anom e, ga tiu te. Ga tiu te. Sei ngai chu so jong hi. Na chang tou ta ka dap a dap di si. Gangthal in kipa thu sei u te, ka koma na tou jin, alum e, ga tiu te. Okay. Ka seina ngai uvin nin ko kit le kihung nante. Hichan chu hin tin Pathen in nabonchauvin phattheina boh hen lang. Chomcha kimkei a sei ding kati in, thusei them lou kei jeh chun kahung sei sao jep ta. Kum iti chan nei kou lou hi kalunghang a sao tah kasei. Ijam ka, ka thusei sot nasa kha uva le, sap pao a short speech ahi ti. Chom nasa uva le, sap pao a short speech ahi na. Hichun Pathen in ka kipah lheh jengin, kei le ka loinu jong vangphatah kahi lhon ahi na. Tu hapta, tu Sunday hi free kahi chu. Pathen koma ka taovin, Pastor khat a Sunday nia free a um jong chu nom kasa poi. Ahile chulai tah in Pathen in Motbung te nahin sol uvin. Kei jong lai a hin khatvei beh kitom le kati le. Pathen in phat hoitah eipen ka kipah lheh jengin. At the same time chun, Mission Department ho thilgon ahi jeh in, kei line, kei department mama ahi jeh in, ka kipah dehset in, taona nei geldoh jing uvin lang, kei jong IEM a hin kum 5 tabang ka nei nalai jin, ka pension na ding. Hichun, phat jouse a camp crusade na kon jing akihin, tunia hi, masang in jong nei taopi tho uvin atin. Motbung a hi kei a dinga tao nupi jat ham khat vang sa aumin, amin u kipha hih jongle. Eisumil lou, phat jouse vang hipon tin, akah kah le eisumil lou. Chule Motbung mama nupi khat jong chu nikhat, Saipikhup nei hung silpi ahi, Lhangjol a ka kiman a. Ama chu, YouTube hi aman avet vet jing, en ahon jongle, Nupi khat deh deh vang chu ka imut thei lou teng le na thusei hi ka ngai ji. Khantouna neilou, ka thusei chu imutna neilou. Ipa mu he. Ahin, langkhat a sei ding a chu sleeping pills tabang a nei. Thil dang sanga Pathen thu a na kilhim thei jong chu ka kipah in na. Ijeh chu Motbung a hin ei taopi ijat ham khat aum e ti ka het jeh jong chu ka kipah ahin. Tun jong nin taopi jing uvin. Christmas a hi Chongthu Baptist a ka kaina Langol a thusei ding ka hin. New Year a hi na taonau ka ngaisah khat chu. Mi hijat nin ei taopi u le a ji ji um na lou da ho. Na. In von i chang sese a kitao a khamkham a thil tamtah a boldoh ahile, mi hijat na tao a le thil loupi tah a boldoh ding jeh chun, ken ka ngaichat pen in na taonau ahin. Khoding Thangbi, Moreh phat masang Khoding Thangbi KBC a kho New Year ka man ding ahin. Tukum hi PTM Thursday a kipan soh kei in na. Ani thum khu Sunday ahin. Adih tah mi atamjon Christmas in ni ni aman ahin. Tua hi ka chena jouse ni thum thum hi ding dan ahin. Na taonau ka ngaichat e ti chu ka hung sei in tin ka kipah e, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Kipa umin Pathen theng loupi tah i ngainau athah ven ho jong.